Таштып аалның Тоғалах пайрамында казактарға чарыдылған хумартхы тас азылған. 1768 чылда пістің хазнаның ӱлгӱзі оларны пеер пу чирнің хырығларын хадарарға ӱнетін ысхан. Іди мында ол чонның станицазы тӧстелген. Мындағ танығ турғызар сағыснаң ӱлгӱлерзер орындағы казактар айланғаннар. Анаң ол кирекке «Таштып аал чӧбі — муниципальнай пӱдістернің иң артых проекті» марығда пӱӱл утхан 400 муң ахчалығ грант тузалығ полған. Ағаа аймахтың бюджедінең 100 муң ахча хозылған. Улуғ син ахча кізілер полызиинаң пирілген. Аалзар кірчетсе, ікі азырах чолның ортызында ӧкер чазалған ачых тӧстел парды. Аны Роман ады арығлап чарытхан. Анда оларға чарыдылған тас аалҷыларның паза орындағы чуртағҷыларның хайиин тартар. 250 чыл ирт парды. Мында хаҷан станица Таштыпская, ниме, турғыс салынар. И пісті хадарғаннар пу Российская империяның, ниме, безопасность мында. А мин мында тӧреем, мында меге найлы ӱріністіг, мин мында ӧскем, мындох тоғынғам, и найлы ӱріністіг, мында памятный знак мағат сіліг найлы ӱріністіг. Мин сағынчам, Таштыпсаа кірҷең самый ӱн чирінде, иң ортазында пірее мындағ сіліг чир полза, чахсы, сағынчам. Паза чыл, сағынчам, от саларлар, ағастар от саларлар, ӱнне сіліг полар, сағынчам. Аалның 250 чылына чарыдылған пайрам Таштыптағы культура туразында узарадылған. Анда істеніс киреене тӱге дее пирін салған кізілерні таныхтааннар. Іди аймахтағы устағ-пастағның, депутаттар чӧбінің адынаң аарластығ пічіктер ӱгредігде, культурада, аал хониинда паза даа пасха тоғыстарда туза ағылған улусха пирілгеннер. Оларның санында полған чонның хазиин хайығда тутчатхан имҷі Иннокентий Ивандаев. Врач-стоматолог полып мин прай 34 чыл тоғын салғам. Пір чыл Абаканда, 33 чыл Таштыпта тоғын парим. 85 чылда пеер ысханнар тоғынарға. Мында пірдее тіс имҷізі чох полған Таштыпский районда. Не только Таштыпта, вообще больницада чох полған. Таштып аалның пайрамы ікі кӱн изере таныхталған. Пу син тусха ол кӧп алызығ пирікті ирткен. Чыллардаң ӧңненіп, чахсы саринзар алызып одырча. Анзы мындағы тоғысха кӱс чонның кӱстенізінең иділче.